Ko e lori na tale o ko o tai e o fipa mo e lori a teti. E ko e ai ko tale ni mo e konga e whana una o heka he lori ko ni mo a ai ko lori a tale. Ke na wo whahifo whakaheka ki he container. Whamalola he ni ke ngā ue lahi ko whai he teti ki he ngōwe. Ko e ola ni mo i fua e ngōwe na e fua ne afi. Whahaheka ne afi tangai e te au whanoa. Pako e aone o ku whiunga mo tangai e te au tolu malu. O ko te kai ke osi o whemau e tangai e fitunge au. Ka e toki wha osi ia i he moni te mo e tusi te. Pako osi to o ia i he aho moni te. Hoka kia e te re mo e aho tusi te. O osi kia i e tangai e fitunge au. Whamalo eni kia teti he ngā ue osi kia verenga kulawa ki ne whahoko. Ka pēwhu ke whamiri o tare. E nau tū ke mau ngā ue whakata. I hono tere fo i lose ko ni ke whakahe kaki. Kai ke hato tonge ta. Oku wahe kia ki nau tōru. Oku nau hao peke o hinga koe o whaka ku nau ahoni ne o. Mau whiawhia he ngā ue kula whahoko. Pako ia e ku whamalola ke whamiri o tare. Whamiri o se talahi e whanau. Nau tōru katoa mo whanga moko puna. E nau whatata mai ki api. Ke mau mo mata no. To o e kawenga mawhasia ko ni no tere fo i lose. Pako ia e ko kamata eno no ave ke uta. Sio ke maua senito. Ke toko ni ke ngai kawenga wha family. Whampe whanau. Mo sio mata mai ke he ngā ue kulau ke whahoko ho mo tamai. Peka niko. Mlomio. Latu mo neo mai. Ai pehe whaka seta leka. Mo whae. He ngā ue mo toko ni ku whai ke he tamai koe ni. Mo sio mata ki e ola ngā ue. Mea whakawhiawhia. Kune tawhia te hela ia. Whamalo ke whanau i mūri. Na wala ni mama tokoni. No whapaanga mo hono. Whawhanga. Ai ngā ue koe ni. Whamalo lai ka salofa lai. Mo ki whanau. Homo tokoni. Taisi o kita kulau ke whahoko mai ki tonga. Whakakike ngā ue. Malo au pito o whalahe atu ko mō mata. Whamange pete mō whiawhia. Museo mai ki he ola. Ngā ue ku whai tonga ni. Ka pau ke au atu ha fo i losa. Ke ni i he toenga e whamiri. Mōli mo whanga mole mole pe. Lai whanga tau mua pe ngā ue ko ni ko sio. Ke whanga lava aki mo whanga ose whare. Kai a au mō hao ai. Mōm pe ke tau nofo pe. O ku tau malu. Whakatahe ki mutu i whare koe ni. O whalai atu ka mō tolu. Malo mo wala ni mamai mo tokoni ke ngā ue ulawa ke whakahoko.
te tieni. Ma whanonga whakata pe ke hono ave foi lo se. O whalahi ke tamai ko ni maroa pita ngā ue mā kona family. O whalahi at ke ni ko toa pe i mōri. O si iara ni mama toko ni mai. O whalahi at whane. Malo au pito e awhi mai. Mātoro en mau kei whanonga atu he hala. O whalahi at ka mōua malo e toko nai whai. Ui toko ni utai a kia. Whitua. Whane whang whitua. O toko ni ia e whane. Whang whitua. O whang whitua whi. Mei houma. Ko tō taha eni nai toki whakawhi taulaki pē i he wike kua osi. Whafutoko ni ka whakawhako ke whamiri ki ono awe fo i lose ki Amerika. Malo apito mo toko ni he kai ke malawa o whakatataua e ofa koe ni kana e ia. Mole noa i vi. Mole mo e amanaki. Kai ke mahu ilo e. Pek tau mua varea. Kai whamalola he atu ho mo si toko ni o lava ke tau whi ilo ngaki. Lava ke ave atu e fo ilo se. Whamalo ke patoa ki Amerika. Malo motonga ni ho mo fie toko ni. Ke si ave e maungo we ke maua ki tseniti. Peku ha e tuunga ku iai. Ka mau fie tai ano tatau. I he mo wala ni mamai ke toko ni. Kaungo we mo masiva ko ni i tonga ni. Whahoko ato mau o whake kau patoa i Amerika ho mo fie toko ni. Mo wala ni mamai. Mo ka fili i tonga tapunima i a whane whangu whitua whe. O whalahi atu ka mo tolo no kotoa. O whan ki maman katoa. O whātu ki he ngalu o pe malo au pito. Ko whane nei o. Timote ko Samuela. O wha Timote malo e awhi mai. Unu pike tau a awhi te. Ko meni mai. Kau ke fai pe live. Au si o mata mai ke he.
ke whangau mao o tokoni. O whaan Samson. Mele musalo falek sa west. Pea whaaki. Simon e mo Eva mo te ngai whanau. Salof. Ke whaka whanua mo whakamoko puna ki he saute. Malo apito mo tu ta whaaki mai taimira. Whakata fosa, O whaat kata fosta. Beke a lupe mo kaure ka mo ses. O whalaheat ka mo tol. Kono lotonga uha tonga ne tainimi. Lotonga e maulele koni ki hauma ke whakaheka e ai uta ke container. Oku uha lahi apita tongani. O whaat ka motor te toki hokoat ka lewe ke ap ke container. Malo apito.